Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӑҫал нихҫанхинчен нумай трактор-комбайн туяннӑ. Ҫавна май вырмана вӑхӑтра тӑкаксӑр вӗҫленӗ. Халӗ хресченӗн техникӑна тӗрӗс-тӗкел хӗл каҫарас пирки шутламалла. Нумайӑшӗ ӑна упрама лартнӑ та ӗнтӗ. Ҫакна патшалӑх техника надзорӗн инспекторӗсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем мӗнле машин туяннӑ, патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ-и вӗсем? Кун пирки сюжетра. Республикӑри ял хуҫалӑх техника паркӗн 40 проценчӗ вунӑ ҫултан аслӑрах. Кашни иккӗмӗш трактор комбайна улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен тӑкакӗсене саплаштарма кӑҫал регион хыснинчен ытларах укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн хуҫалӑхсене техника хакӗн 40 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Унччен 15 кӑна пулнӑ. Унсӑр пуҫне субсидие халӗ таможня пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывра кӑларнӑ техникӑшӑн та илме пулать. Ҫак пулӑшупа Ҫӗрпӳ районӗнчи ВДС хуҫалӑх усӑ курма васканӑ. Трактор-машин паркне 100 миллион ытла тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Виҫӗ комбайн туяннӑ, вӗсенчен пӗри уйрӑмах хӑватлӑ. Тырра ҫапса илекен хатӗр икӗ параппанлӑ пулни ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет, топливо та перекетленет. Субсидисем пулӑшнипе эпир кӑҫал 21 единица техники илтӗмӗр оборудованисемпе. Ытти ҫул пек ун пек ытлашши техника илсе курман. Кӑҫал поддержка пысӑкрах пулнипе нумайрах техника илтӗмӗр. Ҫӗр площадьсем ӳснӗ пулсан та ҫӗн техника пулнипе эпир производительность вӑйлӑрах, ӗҫӗсене хӑвӑртрах пӗтеретпӗр. Ҫӗнӗ техникӑна механизаторсем пахаланӑ та ӗнтӗ. Ренат Макаров 375 лаша вӑйӗпе танлашакан трактор рулӗ умне ларнӑ. Ӑна шӑпах ака-суха ӗҫӗсем пуҫланас умӗн кӳрсе килнӗ. Тимӗр урхамахпа часах туслашрӑмӑр. Ӑна тытса пыма ансат, тет Ренат. Ҫӗр сухалама компьютер технологийӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ экран ҫинче мӗн хушнине трактор хӑех пурнӑҫлать. Мана питӗ килӗшет тракторпа ӗҫлеме. Агрегачӗсем Тоже пӗтӗмпех ҫӗнӗ, лайӑх ӗҫлеме. Ҫӗртен питӗ нумай тоже килет. Ҫӗр ҫемҫе лайӑх пулсан тоже, мӗнле калас, хӑвӑрттарах пулать. 100 гектар трактор хӑйӗн сменинче ӗҫлесе илет. ВДС хуҫалӑхра акакан лаптӑксене ӳстерсе пырас тӗллевлӗ. Ҫавна май техника паркне пуянлатсах пырӑпӑр теҫҫӗ унта. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса Куславкка районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем те кӑҫал трактор-комбайн нихҫанхинчен нумай туяннӑ. Родина хуҫалӑх, сӑмахран, ҫичӗ машин илнӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ Владимир Шикарев темӗн тӗрлӗ техникӑпа та ӗҫлесе курнӑ. Халӗ вӑл самай хӑватлӑрах, вырма ӗҫӗсене хӑвӑртрах, пахарах ирттерме май парать, тет. Вырма ӗҫӗсем валли ҫӗнӗ комбайн Агрос 550 илтӗмӗр. Ку комбайна Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх министерстви пулӑшнипе 40 процентне субсиди тунипе илтӗмӗр. Вӑл питӗ пире пулӑшу пулчӗ пысӑк. Ку комбайнпа ӗҫлеме лайӑх. Республика хыснинчен субсиди илнисӗр пуҫне хуҫалӑхсем техникӑна лизинг мелӗпе те туянма пултараҫҫӗ. Ун пек чухне те бюджетран укҫа тивӗҫет. Кӑҫал ҫуркунне Чӑваш Ен Правительстви Росагролизинг компанипе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Ҫакӑнпа агропредприятисем хастар усӑ курнӑ. Канаш районӗнчи Пионер агрофирма комбайн, трактор тата выльӑх апачӗ хатӗрлемелли агрегатсем кӳрсе килнӗ. Ял хуҫалӑх машинисене вӑл коронавирус алхаснине шута илсе хатӗрленӗ программӑпа туяннӑ. Унпа килӗшӳллӗн Росагролизинг хуҫалӑхсенчен пирвайхи тӳлев хывма ыйтман. Ҫак ҫӑмӑллӑх ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӑйра пулнӑ. Ял хуҫалӑх техникине кӑларакан компанисемпе те Чӑваш Ен тачӑ ҫыхӑну тытать. Кӑҫал Ял хуҫалӑх министерстви Ростсельмаш, Гомсельмаш, МТЗ Татарстан, Питӗрти трактор завочӗсемпе килӗшӳ тунӑ. Ҫавна май пирӗн республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсене вӗсем техникӑна 3,10 процент йӳнӗрех хакпа параҫҫӗ. Воронежсельмаш компанипе те нумай пулмасть туслӑ ҫыхӑну йӗркеленӗ. Унтан та тырӑ типӗтмелли, тасатмалли хатӗрсене пӗчӗкрех хакпа туянма пулать. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, патшалӑх пулӑшу майӗсемпе республикӑри хуҫалӑхсем хастар усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 700 ытла тӗрлӗ техника кӳрсе килнӗ. Патӑрьел, Елчӗк, Муркаш, Комсомольски районӗсем пуринчен ытла трактор-машин туяннӑ. Халӗ Чӑваш Енре акакан 100 гектар лаптӑка 112 лаша вӑйӗ тивет. Раҫҫейӗпе ку кӑтарту 150-па танлашать. Ҫавна май техника паркне ҫӗнетес тӗлӗшпе малалла та ҫине тӑрса ӗҫлемелле, теҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Патшалӑх хресчене ҫитес ҫул та тӗрев кӳме хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.